Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fai tangi pē ʻete fakaheka. Potu folofola, Saame 126 veesi 5 ki he 6. Ko kinautolu ʻoku fai tangi pē ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia. Siʻene ʻalu ko e ʻalu tangi ē ʻo toʻo ha falukunga pulopula, ka ko siʻene haʻu ko e haʻu fiefia ʻo ne toʻo ʻene ʻū fua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Ngāue, tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō. ʻOua ʻe fakahāuē, ʻoua ʻe mālōlō. Oʻi pē tamaoʻi, hanga ʻo ngāue leva, ʻā pē kei pongipongi, ʻoua ʻe moʻumohea. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fakahinohino maʻu pē au ki he anga ʻo e moʻui ʻi taimi mo ʻitāniti. Naʻa ke hifo ki māmani ke huhuʻi ʻeku ngaahi hia, ʻaki hoʻo kātekina hono mamahi, kau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e sīpinga pē ia ʻo e moʻui, kuo pau ke u tō kakava mo ongosia, kae maʻu ʻa e ola ʻoku fakafiefia. Fakafetaʻi ko e uki ia ʻa e fatu Saame he ʻaho ni, ko kinautolu ʻoku fai tangi pē ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia. Siʻenau ʻalu ko e ʻalu tangi ē ʻo toʻo ha falukunga pulopula, ka ko siʻene haʻu ko e haʻu fiefia ʻo ne toʻo ʻene ʻū fua. ʻEiki, ngaohi ʻeku moʻui ke u loto lahi ʻo ngāue ke ongosia, ʻo tatau pē he ako, ngāue, mo e moʻui ʻa hoku laumālie, kuo pau pē ke maʻu e mā he kakava, ʻio, ʻo tatau pē ia mo ʻeku fakaʻamu ke tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui, kuo pau ke u matatali ʻa e ngaahi fakatauvele ʻa e fili. Sīsū, fai tāpuekina ʻeku moʻui, ke u ngāue fie ngāue ʻo fai ho finangalo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi Sīsū e maʻu ʻaho lelei maʻa kimautolu he ʻaho ni, pea fakafetaʻi ko hoʻo kei toloi mo feʻunu ʻemau moʻui vaivai ni. Kapau naʻe nofo ʻa e ʻOtua ke lama kovi, kuo fuoloa ʻemau ʻauha, koeʻuhi pē ko ʻemau ngaahi angahala. Kae fakafetaʻi ʻoku ke tuai ke houhau, ka ʻoku ke mohu ʻaloʻofa mo e meesi. ʻOku ofongi kitautolu ʻe he fatu Saame ʻo e ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo e ngāue tōtōivi ʻo tatau pē ʻi he māmani ko eni, kae ʻumaʻā ʻa e tau langa ki ʻitāniti. Ko e fakahinohino pē ia ʻa e folofola, ko e foʻi mā ʻoku maʻu ia ʻi he kakava. Taimi ʻoku tau ako ai he malaʻe ʻo e ako, kuo pau ke tau kalusefai, ʻā pongipongia, pea mohe tuai, ka te maʻu ʻa e māmāloa he malaʻe ʻo e ako. Tatau pē mo tōkanga, falehanga, ngātai, kuo pau ke fai ʻa e kalusefai, mo e ʻamanaki ki he ʻaho te te utu ai mo e hiva fiefia. Ko kitautolu ko ē ʻoku tau mohe fakalōleʻa mo fakapikopiko, te te kai pē mā ʻo e fakapikopiko. Ka ko kitautolu ʻoku tau fakaheka tangi pē ʻetau foʻi pulopula, kuo pau ke ʻi ai e ʻaho te te utu mo e hiva fiefia. Pea ʻoku pehē pē ʻetau fononga mo Sīsū ʻi he māmani, kuo pau ke ʻi ai hono ngaahi makatūkiaʻanga, ka ʻoku tau vilitaki atu pē ki muʻa, he ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. ʻIo, fai fakautumauku pē ʻetau ngāue, he ko e ngāue ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.